están? Después de 60 horas de oración y ese ayuno tenemos que estar muy bien, ¿cierto? Mucha locura, ¿cierto? Tuvimos casi 900, 850 personas en la oración, o sea que esta iglesia sí ora, amén. Porque si no oramos, nos fregamos. Muy bien, vamos a la palabra de Dios. Hoy es un día hermoso, es el día del Señor, es un nuevo mes. Un mes y una vida llena de muchísimas bendiciones. Levanta tu Biblia y ¿cómo es que tiene que decir Casa Roca? Mi mente y mi corazón hoy mismo, ella sanará, edificará y prosperará mi hermosa y maravillosa vida. Voy a pedirle el favor de que abra su Biblia en Lucas capítulo 22, verso 55, por favor. Lucas 22, verso 55. Vamos a leer este verso, oramos a Dios y miramos a ver qué nos quiere decir el Señor en esta nueva y preciosa mañana. Lucas capítulo 22, verso 55. Vamos a tenerles paciencia mientras lo encuentran, mientras miran las pantallas. Me dicen un amén fuerte, a ver si le hacemos o no. Muy bien, léalo conmigo. ¿Qué dice? Pero luego, cuando encendieron una fogata en medio del patio y se sentaron alrededor, Pedro se les unió. Padre de los cielos, Señor Dios Todopoderoso, te alabamos y te bendecimos, Dios. Te damos las santas, preciosas y maravillosas gracias, Señor Jesús, en esta nueva y preciosa mañana, en esta oportunidad para hacer servicio, para hacer iglesia, para edificar nuestras vidas, Señor Jesús. Gracias, gracias, Señor Jesús. Coloca tu mano ahora sobre cada uno de nosotros, Señor Jesús, y toma el control de todos los sentidos, nuestros sentimientos, Señor Jesús. Y especialmente, Señor Jesús, yo como predicador y pastor de esta hermosa y preciosa iglesia, te pido que pongas tu mano sobre mí, que Padre Santísimo me esfuerces para dar la palabra de acuerdo a lo que tú has, Padre Santísimo, predestinado, y no, Padre Santísimo, a lo que yo piense, Señor Jesús. Bendícenos a todos, Dios, y atamos y reprendemos al demonio en el nombre de Jesús. Y creemos que hoy es un buen día para ser liberados, para ser edificados, pero especialmente lo que tú buscas, Dios, que seamos grandemente amados. En el nombre de Cristo Jesús te damos el mejor aplauso de nuestra vida. Amén y amén. Muy bien. Lucas 22, 55. Pero luego, cuando encendieron una fogata en medio del patio y se sentaron alrededor, Pedro, ¿qué? Se les unió. El título del sermón lo he colocado hoy. Dios me ha regalado este título desde un tiempo y pude hacer este sermón ahora en estos días. Una fogata calienta las manos, pero enfría el corazón. Mire a su hermano, dígale, una fogata calienta el corazón, perdón, calienta las manos, pero enfría el corazón. Qué ironía, ¿cierto? Cuando Dios me regaló ese título, yo dije, wow, yo brinqué de la cama, tal vez en una madrugada pensando, porque el predicador tiene que estar pensando qué va a predicar, y me levanté y escribí rápido, y empecé como a tratar de hacerle un poquitico de estudio a este sermón, y voy a predicarlo en esta mañana, y espero que sea de bendición para su vida lo que Dios me ha dicho a mí. El momento en el que se encuentra Pedro es un momento de emociones encontradas, porque el apóstol Pedro era muy amigo de Jesús, era muy allegado a Jesús, y cuando se ve que Jesús va a ser llevado a la cruz del Calvario, lo van a meter preso, pues Pedro piensa, tanta proximidad y tanta intimidad me va a llevar a mí también a lo mismo. Entonces, siempre quiero estar cerca de Jesús, es mi deseo en mi corazón como persona de Jesús, pero siempre estoy corriendo el riesgo mental de, por estar tan cerca de Jesús, me dé miedo seguir a Jesús, porque todo lo que emprende el cristiano cuando recibe a Jesús es una cosa fuerte, pero hace parte de la intimidad con Dios, y ahí es donde uno decide si se calientan las manos en una fogata o se le enfría el corazón. Entonces dice la Biblia, para contarles un poquito el contexto,
Entonces Pedro salió corriendo, veía a Jesús y lo llevaban ahí preso, y Jesús lo seguía, Pedro lo seguía de lejitos, así como en las esquinitas, esperaba cuando daban la curva. Cuando Pedro iba en moto, Jesús lo llevaban en una camioneta de esas blindadas, y él iba ahí en la moto, apagaba las luces. Y ya cuando se dio cuenta que abrieron la cárcel modelo para meterlo, Pedro cogió para el otro lado. Y cuando cogió para el otro lado, se encontró que venían de frente de la policía. Entonces Pedro se asustó y vio un garaje abierto y se metió en ese garaje, apagó la moto, y había un poco de personas ahí desordenadas, y Pedro se mete ahí, y ellos estaban en medio del desorden. Habían prendido una fogata. No es seguro, pero yo voy mucho más allá. Las fogatas son sinónimo de romanticismo, pero también de pecado. Son ofrecidas a ídolos. En las fogatas se prenden sensualidades. En las fogatas se traman asesinatos, muchas cosas. Y Pedro llegó, apagó su moto y se bajó. Y dice la Biblia que Pedro seguía a Jesús 4 versículos antes. Pero dice 4 versículos después que él se les unió a los bandidos. Qué cosa tan terrible. Yo le digo a Dios, Dios, perdóname todas las veces que he apagado la moto y me le he unido a los bandidos. Porque por temor a la consecuencia metemos las manos en el calor. Pero cuando por temor se meten las manos en el calor, en fogatas y hogueras que no son de Dios, el corazón empieza a perder temperatura. Y le entra una cosa al corazón que se llama la hipotermia. La hipotermia es una sensación que llega al cuerpo y lo enfría y lo acaba. Y eso le sucedió a nuestro Pedro. Llevo muchos años hablando mal de Pedro, predicando a Pedro, porque creo que todos llevamos un Pedro en el corazón. Amén. Tan apagados hoy, ¿cierto? Tan bravos conmigo. Y yo que no iba a venir porque estaba cansado y hice el esfuerzo. Pero bueno, les toca que me escuchen un ratico más, ¿cierto o no? O ponemos la alabanza, que los veo así aplanchados, como bravos. Mire a su hermano, dígale, ¿está bravo? Pregúntele a su hermano, ¿está bravo? Está bravo, pues. Pero se desaniman mucho. Es que hoy hizo frío, ¿cierto? En la madrugada. Ok, se le está quitando el frío. El ser humano, siempre que la embarra con Dios, escapa. Y a donde escapa, se calienta las manos donde no debe calentárselas. Y donde se les calienta, se le enfrían todos sus principios. Se le enfría absolutamente todo. Donde se calientan las manos, se enfría el corazón. Diga conmigo eso. Donde se calientan las manos, se enfría el corazón. Ahora diga conmigo. Donde se calienta el corazón, se enfrían las tendencias. ¿Cómo la ve? ¿Cuál es la decisión de nosotros? ¿Calentar las manos o calentar el corazón? ¿Qué es lo que vino Jesús a hacer a nosotros? ¿A qué? A calentarnos el corazón. A colocar en nosotros un nuevo corazón. El corazón de nosotros estaba muy frío. ¿Y Dios qué quería hacer? Calentarlo. Porque cuando el corazón se calienta, nosotros abrimos la puerta. Cuando el corazón está frío, uno no abre la puerta. Y acuérdense que Jesús nunca entra a un corazón si no se le abre la puerta. Amén. O sea que un corazón frío nunca va a abrir la puerta y Jesús nunca va a entrar. Y se trata la vida de nosotros con Dios en que nosotros no huyamos, sino que más bien sigamos a Jesús en las buenas y en las malas. Diga conmigo, con Jesús hasta la muerte. Porque somos seguidores de Jesús y Él estuvo con nosotros ¿hasta dónde? Hasta la muerte. Es más, Él hasta la muerte y nos sacó de la muerte. Amén. Amén. ¿A dónde huyes cuando te sientes comprometido? ¿Para dónde se escapa usted cuando se siente abandonado? ¿A dónde huyes cuando te vacunan personas de bandas ilegales? ¿A dónde huyes cuando te sientes sentenciado o traicionado? ¿A dónde te escapas cuando sientes déficit económico? ¿A dónde huyes cuando sientes problemas maritales? ¿A dónde huyes cuando la iglesia no es lo que tú esperabas? Los cristianos usamos una ventana y Pedro la usó.
Se metió a un garaje y puso sus manos en los carbones del demonio, en los carbones del mundo. Empezó a calentar sus manos, y cuando se calientan las manos empieza a enfriar el corazón. Es una cosa directamente proporcional. ¿Por qué nos sucede esto? Si nosotros detestamos la frialdad, nos sucede ¿por qué? Porque nos descuidamos, le damos muchas vueltas a los asuntos malos, a los asuntos de desiertos, a los asuntos de pruebas, le damos muchas vueltas. A lo malo le damos muchas vueltas. No le demos tantas vueltas a lo malo. Démosle vueltas a lo bueno. Y le damos vueltas y vueltas y vueltas. Y dando vueltas es cuando decidimos escapar. Escapamos y nos metemos ¿en dónde? En el primer hueco que vemos. Hay un animal que yo detesto cuando estoy comiendo, las moscas. No sé si a ustedes les gustan las moscas, ¿cierto? ¿Alguna vez le ha salido una mosca en un plato? ¿Cierto que sí? Horrible, ¿cierto? Porque no está bien sazonada. Fue de espontaneidad que cayó ahí, ¿cierto? Es saladita, ¿cierto? Asqueroso, eso le daña a uno la vida. ¿Qué hace la mosca sobre su plato? Dar vueltas. Y nosotros no somos moscas. Deje de darle vueltas a lo malo. Deje de pensar este desierto, esto que me está pasando. Deje, ¿por qué? Porque vas a encontrar una puerta. La pensadera te va a llevar a una fogata. Deje las cosas en las manos de Dios. Diga conmigo, dígale a su hermano más bien, dígale, moscas, eres una oveja. Pilas, somos ovejas, no moscas. Voy a compartir rápidamente unos puntitos en el día de hoy. Clave número 1. El efecto Frozen o Frozen, como quiere escribirlo. El efecto Frozen, para decirlo en español. Muy bien. Hubo una película que se llama Frozen, en el cual una nena, no sé si ustedes se acuerdan, ¿la vieron o no? Muy bien, eso me gusta, que tengan un corazón infantil. Sí, es una bendición ver esas películas, porque Disney tiene la capacidad de que siempre el malo es malo y el bueno es bueno, ¿sí o no? Y siempre triunfa el bien sobre el mal, ¿se han dado cuenta o no? Y entonces esta película de Disney tiene como propósito mostrar a una niña que tenía poderes para congelarlo todo, para congelar corazones, para congelar climas, ciudades, todo. Pedro no se dio cuenta, que cuando estaba metiendo las manos en el fuego, el espíritu Frozen lo estaba visitando. Y sobre él había caído una maldición, su corazón se estaba empezando a enfriar. Y se empezó a enfriar, y todos conocemos el desenlace, el desarrollo, de la película. Pero quiero que te des cuenta cómo Satanás tiene la capacidad de enfriarnos, pero nunca tiene la capacidad sin que lo autoricemos. Jamás. Satanás no puede hacer nada si usted no se lo autoriza. Digan amén. Por eso dice que un león anda ¿qué? Suelto. Usted decide si sale a la calle y tenga hediondo. El prudente ve el peligro y ¿qué hace? Lo evita. Amén. Amén. Diga conmigo, Señor, guárdame de dar papaya. Le damos papaya al diablo. Y entonces caemos en el efecto Frozen. ¿Por qué? Porque le damos la oportunidad al diablo que doble la esquina, se meta al garaje y nos caliente las manos. Y el corazón se empieza a enfriar. No hay nadie, escúcheme, no hay ninguna mujer, ni su esposa, ni la mía, ni hijos. Nadie puede calentar el corazón del ser humano. Amén. Pero todo el mundo tiene la capacidad de calentarnos las manos. Todo en esta vida nos puede calentar las manos. Porque todo en esta vida, como está caído, quiere y busca ¿qué? Enfriarnos ¿qué? Nuestra relación con Dios. Vuelva a decir conmigo, Señor, caliéntame el corazón. Ahora que estuvimos de vacaciones en Estados Unidos, nosotros estuvimos en la Florida porque me dio una gripa inmunda. Y me di cuenta de algo. La gente que vive en la parte alta de Estados Unidos, llegando hacia el norte, bien arriba, esas personas sufren de un frío asqueroso. Y en la Florida estaba más o menos 10 grados, 11 grados,
14 grados, así estaba más o menos. Frío. Y el viento es muy frío y muy fuerte. Y esta gente de arriba se bajaba en pantaloneta y en camisetas. ¿Por qué? Porque ellos allá arriba tienen hasta 20 grados bajo cero. Ahorita Chicago está en 30 grados. Esa vaina es una cosa terrible, eso es una paleta. ¿Te imaginas nosotros los caleños allá? Qué cosa tan terrible, ¿cierto? Y ellos se bajan para la Florida a coger un poquito de calor. Y uno está con chaqueta y de todo, y los tipos están en pantaloneta y con camiseta, y en chancletados. Y blancos, pero blancos. Porque se quieren, ¿qué? Calentar. Quieren que les entre un poquito de calor en sus huesos. Nosotros hacemos exactamente lo mismo. Migramos de las manos de Dios cuando vemos que hay un riesgo. Y la cobardía nos lleva a buscar un poquito de calor. En los brazos, ¿de quién? De las fogatas y de las hogueras, de nuestros sentimientos, de nuestros malos pensares y específicamente de las falsas mentiras, de las falsas verdades de Satanás. ¿Dicen amén? Vuélvase a poner la mano aquí en el corazón y diga conmigo: Señor, ayúdame a dominar el Pedro que tiene frío en mi corazón. Entonces Pedro fue engañado por el efecto Frozen, al creer que sus manos se calentaban en una hoguera, es decir, que en el mundo encontraba lo que no encontraba en Dios, que lo que había encontrado, la paz de Jesús que sentía cuando estaba en el barco, cuando estaba durmiendo con Jesús, cuando estaba tantas cosas maravillosas, se le borró de la mente. Y de un momento a otro salió con una disparatada tan asquerosa de que el diablo tenía más poder, de que el mundo tenía más poder que Dios. Dígale a su hermano: terrible. Y nosotros somos Pedros. Todos nosotros estamos a un pelo del pastor. Mire el ejemplo perfecto, ¿sí o no? A un pelo de este pastor para pasar de ¿qué? Del corazón caliente con Dios a una maldita hoguera encendida por Frozen, que nos puede enfriar la vida, nos puede dañar todo lo que hemos levantado. Dicen amén, iglesia. El diablo no puede calentar tu corazón. El diablo solamente tiene permiso de calentarte las manos. Hasta ahí llega el diablo. Pero usted puede dejarse calentar del diablo mucho más allá. Él tiene permitido que es hasta ahí, pero usted decide si va mucho más allá. A veces somos demasiado superficiales y pensamos que los conceptos mundanales, de otra manera, el cristianismo nos van a mejorar la vida. No hay nada que mejore más nuestra vida que la presencia de Cristo cerca a nosotros. Calentarse las manos es algo liviano. Calentarse las manos es algo liviano. Hay gente, no sé si ustedes saben, ha visto gente o no sé si sabe esto, que la gente casi siempre quiere calentarse las manos. La mejor manera de calentarse es calentar los pies. Cuando usted se cubre los pies, se pone unas buenas medias, unas buenas botas de invierno, usted calienta las patas y se le calienta todo el cuerpo. Y nosotros a veces somos al revés. Tenemos miedo y buscamos ventanas, buscamos garajes que no son de Dios. Mientras que calentarse las manos es liviano, calentarse el corazón es profundo. Y Dios es un Dios profundo. Dicen amén, iglesia. Si usted lee todo el capítulo 22 en su casa, no lo lea ahora porque se distrae de lo que le estoy predicando, usted se dará cuenta de una cosa: que a consecuencia del calor en las manos, a Pedro se le enfría el corazón y termina negando a Jesús. Mire las cosas como empiezan. Avanza el versículo 59-60, por favor. 59-60. Antes de leerlo, mire a su hermano y dígale: hermano, mucho fuego te va a derretir. Muy bien. Lucas 22-59. Lucas 22-59.
¿Lo tienen? Muy bien, leámoslo por favor. Dice así: como una hora más tarde, otro lo acusó, seguro que este estaba con él. Miren que es que Galileo. ¿Sí se da cuenta? Miren que es que Galileo. ¿A quién le está diciendo? A Pedro. Y sigue diciendo. Pedro contesta: hombre, no sé de qué estás hablando. Replicó Jesús. Ah, Pedro, ay, perdón. En el mismo momento en que dijo eso, ¿el gallo qué? ¿Quién era Pedro? Seguidor de Jesús. ¿De dónde era Pedro? De Galilea. ¿Cómo son de los de Galilea? Costeños. Y Pedro niega hasta que es costeño diciendo, ajá, yo además no lo conozco. ¿Usted se imagina tan ridículo? A nosotros se nos nota que somos hijos de Dios. Digan amén. Mire a su hermano y dígale, esa carita tan linda habla de Dios. Y si lo crees, dale un aplauso a Dios con todo tu santo corazón. Si miran la parte A del versículo 59, dice, como una hora ¿qué? Más tarde. Una hora en el fuego se quema cualquier persona. Un automóvil, un camión, una casa, una hora encendida se acabó. Ahora piense unas manos dándole vueltas a los asuntos. Piensa en eso. Terminas pensando que idioteces, estupideces, y terminas enfriando tu corazón. No le dé tantas vueltas. Usted no tiene que amasar arepas frente a todo problema ahí, amasando arepas. No caliente las manos, caliente las patas para que camine en el camino del Señor. ¿Para qué se pone a calentar las manos si se enfría el corazón? Es mejor tener las manos heladas y que las manos, porque si usted, no sé si usted sabe, si usted tiene mucha temperatura baja, las manos se le pueden partir, las orejas y la nariz se caen a las personas cuando hay frío. Es preferible entrar al cielo así que entrar sin corazón. Dicen amén, iglesia. Mire a su hermano y dígale, una hora más tarde. Una hora más tarde. Cuando pasa la hora ya es tarde. Ya te calentaste. Empiezas a perder muchas cosas. Después de una hora de calentarse las manos, Pedro le preguntaban, pero yo te he visto con Jesús. Pero venga, yo lo vi un día a usted. ¿Se acuerda el día que multiplicaron unos peces y unos panes? Y que usted estaba con una canasta encima y Jesús lo miraba y le decía, ánimo Pedro. Y usted le decía, buena mi parce. Y Pedro con toda la descaradez del mundo decía, perdóname, te equivocaste. Te voy a decir la verdad. Yo tengo un hermano que me parece mucho a mí. Tengo un mellizo, imagínense. ¿Hasta dónde podemos llegar? Cuando dice la Biblia que Jesús le había dicho a Pedro, tú eres una roca. O sea, tú eres ¿qué? Firme. ¡Wow! Maldito el hombre que confía en el fuego. Dicen amén. Clave número 2. Huir para salvarse o huir para librarse. Esas son dos preguntas interesantes hoy. ¿Huyes para salvarte o huyes para librarte? Hay momentos en la vida donde se huye para salvarse. Uno se quiere salvar de alguna cosa y logra salvarse. Hay momentos donde uno huye para liberarse de algo. Pedro huía para liberarse de Jesucristo de Nazaret. Mire, me quiebra la voz. Y yo quiero pedirle perdón a Jesús todas las veces que he huido para librarme de Él. Porque me molestó en ese momento, me fastidió mi momento. Y así huimos de Dios. Y tengo un ejemplo maravilloso de cómo se puede dar esto. Voy a pedirles el favor de que lean Juan 18:18. Juan 18:18.
Los criados y los guardias estaban de pie alrededor. Esta es otra versión de lo que les estoy leyendo. Los criados y los guardias, me quedé solo, estaban de pie alrededor de una fogata que se había hecho ¿para qué? Para calentarse. Ok, ¿quiénes estaban ahí? Los criados y los guardias. No habla de otras personas. Y sigue diciendo, pues hacía ¿qué? Frío. Pedro también estaba. Cuando yo leo la palabra de pie, por eso busqué esta versión de otro apóstol, estoy pensando lo siguiente, y ojalá se metan en la película conmigo. Pedro se pone de pie, es decir, firme con ustedes, hermano. Para las que sea con ustedes. Yo no conozco a ese Jesús. De pie con ellos, firme con este engaño que estoy viviendo. Así no podemos. Pedro huía de la persecución contra Jesús, porque eso iba a tentarlo a él, y él no quería enredar su vida, pero terminó más enredado que el carajo. Pedro se le olvidó que Jesús le había dicho, yo pongo mi vida por la tuya. Y cuando se nos olvida que Jesús hace todo por nosotros, tratamos de hacer cosas por nosotros y abrimos puertas y ventanas para calentarnos que no tienen solución, sino por el contrario, nos van a enredar mucho más. Esta era la manera de actuar de Pedro. Ahora quiero que lea conmigo Hechos 28, 1-2. Miren la manera de actuar del apóstol Pablo. Ya vimos cómo hacía Pedro, ahora miremos qué hacía Pablo. Porque los dos ejemplos me maravillaron cuando el Espíritu Santo me mostró que podía ser un paralelo de los dos discípulos. Hechos capítulo 28, verso 1-2. Si lo tienen me regalan un amén. Una vez ¿a qué? A salvo. Si usted lee el capítulo 27 de Hechos, usted se da cuenta que ellos estuvieron a punto de naufragar y se salvaron. Por eso titulé esta clave, hay momentos donde se huye para salvarse y hay momentos donde huye para librarse. Pedro huía para librarse ¿de quién? De Jesús. Pablo huía ¿de qué? Huía de haberse salvado. ¿A dónde? A una isla para estar ¿qué? Seguro. Pero no para no seguir confesando a Jesucristo como Señor y Salvador de su vida. ¿Dicen amén? Versículo 1. Una vez a salvo, nos enteramos de que la isla se llamaba ¿cómo? Malta. Los isleños nos trataron con toda clase ¿de qué? De atenciones. Encendieron una fogata y nos invitaron ¿a qué? A acercarnos. ¿Quiénes son los isleños? Nativos. ¿Quiénes son los nativos? Gente sin Dios, indígenas. Gente llena ¿de qué? De santería, brujería, hechicería, de toda esa porquería. Pablo, participa de la fogata después de salvarse. ¿Para qué? Para lo siguiente. Dice después, encendieron una fogata y nos invitaron a acercarnos porque estaba lloviendo y hacía ¿qué? Frío. Cuando Pedro mete las manos en la fogata, no está haciendo frío ni está lloviendo, no lo dice. El frío lo tiene él y los otros. Aquí literalmente está lloviendo, está haciendo frío. ¿Qué significa eso? Que los isleños no tenían a Dios. Y Pablo mete las manos en la fogata y sale una culebra que se llama la culebra de Malta, que después de que te muerde tienes 10 segundos para salvar tu vida, es decir, estás muerto. Y dice la Biblia que cuando Pablo metió las manos y la serpiente lo mordió, todos lo miraron y dijeron, se murió. Y Pablo simplemente hizo esto, ay, quite de ahí. Y todos se voltearon y dijeron, este hombre es un Dios. Y Pablo les aprovechó para decir, no, yo no soy Dios. Yo calenté mis manos porque tengo caliente el corazón para salvarlos a ustedes que tenían frío el corazón a consecuencia de toda la basura que tienen en su corazón. Dicen amén, iglesia. Mire, por ejemplo, Pedro cuando llega al patio y la mujer le dice, yo te he visto con Jesús. Pedro se voltea y dice, che cuadro, yo qué carajo, arepa de huevo. Pablo no. Pablo sigue haciendo la obra. ¿La obra de qué? De salvación, de seguir mostrando que su corazón está con Dios.
Entonces hoy es un buen día. Este día es un día interesante, una semana interesante para reflexionar. ¿Huimos para salvarnos? ¿O estamos huyendo para librarnos? Si huyes para librarte, te vas a quedar sin Jesús. Si huyes para salvarte, Jesucristo estará contigo. Diga conmigo, el Señor está conmigo. Pablo estaba a salvo. Son dos reacciones bien interesantes. Pablo mete las manos en el fuego para demostrar el poder de Dios. Pedro mete las manos en el fuego para demostrar que no conoce a Dios. Qué cosa tan loca, Dios mío. ¿Por qué no dice conmigo, Señor, perdóname? ¿Cuántos de nosotros metemos la mano al fuego y nos calentamos de una manera brutal las manos y el corazón se nos está enfriando? Pedro buscaba librarse de Jesús porque Jesús se le había vuelto una amenaza a sus miedos. El diablo se le metió a Pedro y lo confundió y lo hizo correr y lo presionó y lo oprimió. Lo mismo nos puede suceder a nosotros. Pablo demostró que el temor no es más grande que el carácter. Pablo demostró que el miedo no es más grande que la confianza y la amistad con Dios. Pedro le daba vueltas a los asuntos. Pablo iba derecho al grano. Y a veces nosotros damos muchas vueltas, como se lo dije anteriormente. Yo no sé si a usted le ha pasado un efecto que hay aquí en Cali. Que a veces usted sale a su casa, a su apartamento, a su casa, y usted ve hollín en su casa. ¿Lo ha visto o no? Cenicita, ¿cierto? Yo detesto esa ceniza. Porque preciso hemos acabado de barrer y trapear y llega esa porquería y se asienta, y usted la toca y se vuelve nada, ¿cierto? Esa ceniza habla del fuego en nuestras manos. Es la huella que llega y se aloja por ahí en una esquinita. Y usted la quiere levantar y ensucia el piso. Porque no es un fuego que consume, es un fuego que destruye. No es un fuego que purifica, es un fuego que contamina. Amén, iglesia. Clave número 4, 3. Mire a su hermano y pregúntele, ¿con qué te cobijas? ¿Con qué sí, levante la mano los que duermen con cobija. ¿Cierto? Caleño, ¿sí o no? Aquí un rolo llega y no se pone ni siquiera pijama. Nosotros, en la madrugada, qué frío tan berraco hoy. Además llovió muy duro, ¿cierto? Hay cobijas que calientan pero seducen. Lo mismo con los fuegos. La cobija que te calienta y te seduce siempre enfría tu corazón. Segunda de Samuel, capítulo 11, verso 1. ¿Yo no les dije el punto? ¿Con qué te cobijas? Les dije. ¿No? Claro, yo les dije. Mire a su hermano y dígale, el pastor ya dijo. Yo no sé por qué dicen que no dije. ¿Con qué te cobijas? Le dije, dígale al que tiene al lado. Tercer punto. Muy bien. Entonces vuelva a decir al que tiene al lado. ¿Con qué te cobijas? Ok, ya, listo. Segunda de Samuel 11, versículo 1. Este es un capítulo muy conocido de la Biblia. Y quiero tocarlo rápidamente, pero especialmente para que nos edifiquemos. Segunda de Samuel 11:1. Segunda de Samuel 11:1, ¿listos? Ok. ¿En la qué? En la primavera. ¿Qué es la primavera? La primavera es cuando ha pasado el invierno. Y sigue siendo helado. Sigue siendo muy frío. Entonces, párele bolas. ¿En la qué? Primavera. Que era la época en la que los reyes salían de qué? De campaña. Es decir, ¿a qué? A pelear. Amén. Mira a su hermano, dígale, en las tormentas es cuando más se pelea. En la primavera era la época en que los reyes salían de campaña. David mandó a Joab con la guardia real. Mandó. El que se calienta las manos siempre manda.
siempre se escabulle, siempre persuade, siempre manipule. Y todo el ejército de Israel para que aniquilara a los amonitas y sitiara la ciudad de Rabá. Pero David se quedó ¿en dónde? Se quedó cobijado. ¿Qué era Jerusalén? Una cobija. En el momento en que David debía estar ¿dónde? Peleando. ¿Qué era Jerusalén? La fogata de Pedro. ¿Para calentarse qué? Las manos. Porque era primavera. Y su majestad no quiso salir. Estaba muy cansado, muy agotado. Te digo, yo no salgo hoy. Y no salió. Diga conmigo, mis mejores batallas se ganan en el campo. Y ahora mire a su hermano, dígale, las guerras se pierden en las cobijas. Y entonces dice la Biblia que David se quedó en la casa. Y David se quedó, haga de cuenta como así, como si esta fuera la cobija y la cama de David. Y David se quedó. Y se quedó ahí dormidito. Y le mandaron un WhatsApp donde decía, la guerra está berraca, lo esperamos. Y David le dijo, estoy ocupado, estoy en una reunión muy importante. Entonces siguió ahí durmiendo. Le trajeron el desayuno. Y el mesero, el sirviente, le dijo, ¿quiere desayunar afuera que salió un poquito el sol o aquí en la cama? Y le dice, rico afuera. Y lo sacaron. Y el rey salió, se sentó y empezó a tomarse su tecito con su pan de bono. Ya existía el pan de bono. Su arepa santanderiana, su tamal santanderiano, su chuleta, una cosa suave estaba comiendo. Cuando de pronto volteó a mirar y allá abajo, dígale a su hermano, allá abajo, dígale, allá abajo se enfría el corazón. Y miró allá abajo, porque Dios dice que pongan la mirada. Y David miró ¿a dónde? Y había una mujer en un jacuzzi, echándose burbujas, desnuda. Si las mujeres son divinas hoy en día, ¿usted se imagina ese viejo no hace 7,000 años? Díganme los hombres al menos. Eso tenía que ser una vieja muy bonita. Y ella se estaba echando ahí, estaba bañándose con jabón Dove. Estaba bañándose y el rey miró y ella sin querer, cuando ella vio al rey, ella sin querer se paró, se salió del agua y quedó como Eva. Entonces el rey David se empezó a calentar las manos y se le empezaron a enfriar el corazón, los principios. Entonces la mandó llamar. Fueron y ella dice la Biblia que se resistía y dije, no, yo no quiero ir. Que la vieja ya estaba lista. Ya estaba con la cartera. Ya en esa época se utilizaban los zapatos esos de plataforma de Herman Monster. Y estaba lista para la rumba. Se la subieron al rey. El rey la miró. Ella lo miró. Y no se acuerdan de más. Eso qué cosa tan rápida, de verdad. Dice la Biblia que se la subieron y ya. Dice la Biblia algo importante, que cuando le subieron a Betsabé, a ella le había pasado el periodo menstrual. O sea, que estaba lista ¿para qué? ¿Para quedar qué? Barrigona. Y David no tuvo en cuenta eso. Porque cuando se calientan las manos, se enfría el corazón. Y el corazón es sagaz. Los sentimientos son desenfrenados. Entonces David, como decimos por ahí, al pan pan, y hágale. Y le hicieron. Y se fue la vieja. La mandaron llevar. Ahí sí se resistió, ahí sí no quería irse. Pero le dijo, no vaya rápido, porque usted es la esposa de mi mejor amigo, Urías. Entonces la vieja se la llevan. Y entonces el rey, bueno, queda con las manos calientes pero frío el corazón. Y la vieja se va igual, con las manos calientes y frío el corazón. Cuando de pronto se aparece Betsabé en el palacio
y le trae una prueba de embarazo. Y le dice, papi, vas a ser papi. ¡Wow! Oiga, compré esta, porque nosotros cuando nacieron nuestros hijos existían unas que salían unas rayitas, ¿no? Unas rayitas azules. O esta ya es electrónica. Sale el nombre del niño y todo. Y entonces ella le entregó la prueba de embarazo, y como era electrónica, él leyó. Y ella se llamaba, ¿cómo se llamaba ella? Betsabé. Y ella le dijo, vamos a tener un bebé. Y le pareció el nombre, le pareció todo. Y David, ¿cómo quedó? ¡Wow! No. De ahí en adelante, en los pasillos, le decían al rey tiro fijo. Tipo, mejor dicho, embarazaba con la mirada. ¿Usted se imagina el dolor tan grande? La embarrada tan grande. Entonces David llega y dice, güey, que metí la pata con esta vieja. Ahora yo, como le digo al esposo que le embaracé, a mi amigo que le embaracé la mujer. Entonces, como tiene frío el corazón, se calienta más las manos. Y viene un espíritu y le dice, asesinemos al esposo. Y le quitamos el problema encima. Y él dice, oiga, qué buena idea. Y viene el espíritu Frozen. ¿Y asesinan a quién? Al esposo. ¿Se da cuenta todo lo que se desenlaza? Y no estoy hablando de esta parte. Usted sabe de lo que Dios le quiere ministrar a usted. Hacemos locuras cuando se nos enfría el corazón. Terminamos por fuera. Este efecto Frozen, esta cobija que nos ponemos, es una maldición. Levanten la mano los que tienen aquí, o tenemos, porque yo tengo, cobija 7 tigres. Eso es mucha belleza, ¿cierto? Dígame que esa cobija no es una belleza. Claro que después de un rato uno quiere quitarse por lo menos 6 tigres de encima, ¿cierto? Porque es un calor ni el hijo de máquina, ¿cierto? Eso es una cosa salvaje. Calienta mucho. Hay cobijas que calientan el cuerpo, pero enfrían el corazón. Hay cobijas 7 tigres, que su solo nombre nos está diciendo, un león anda suelto, mirando a quien calienta, para irónicamente enfriarlo. Escuche, a quien calienta para enfriarlo. Mire a su hermano y pregúntele, ¿qué te mete en la cama? ¿Qué evadimos nosotros? ¿Por qué nos quedamos en la cama cuando tenemos que enfrentar, afrontar y confrontar? ¿Qué pasa con nosotros? ¿Por qué decidimos quedarnos al margen del llamado que Dios nos ha hecho? ¿Por temor, por cobardía, porque esto, porque lo otro? Dios me regaló que este es el año de servirle a la iglesia, y yo veo gente parqueada en su cobija, en su posición, con temores y con miedos por no enfrentar el llamado de Dios. ¿Y sabe qué hace el corazón? Se empieza cada día a entrar más en hipotermia y te vuelves nominal. Y Jesús nunca habló de nominal. No existe en la Biblia la palabra nominal. Existe en la Biblia la palabra espiritual. Diga conmigo, he nacido para ser espiritual. Y dale un aplauso a Dios con todo tu corazón. Clave número, se la voy a decir para que no digan que no les digo. Clave número 4. Mire a su hermano y dígale, hermano, la van a decir. Listo, clave número 4. El carácter derrite el hielo. El carácter derrite el hielo, perdón. Y mire la ironía que escribo, porque no me gustan los títulos muy grandes en los puntos, para que hagamos una buena memoria después que estemos en casa. El carácter derrite el hielo. El fuego derrite el carácter. Mire esta frase tan bonita. El carácter derrite el hielo, pero el fuego derrite el carácter. Una relación con Dios. Cuando tienes una relación con Dios, tu carácter se lleva lo que sea por delante. No hay nada que se oponga entre Dios y usted cuando usted tiene que
Levante sus manos al cielo y diga conmigo: Señor, admito que necesito carácter para enfriar, para derretir todo aquello que se ha levantado para deteriorar mi relación contigo. Amén. ¿Qué le pasó a Pedro? Pedro huyó con su cobardía y el fuego le enfrió su corazón, le derritió su ¿qué? Su carácter. Pedro le acababa de decir al Señor lo siguiente: yo pongo la vida por ti. Y aquí estaba negándolo. Se le derritió ¿qué? Las palabras. Y se ha dado cuenta que nosotros hemos dicho muchas veces: yo nunca haría eso. Mire a su hermano y dígale: yo nunca haría eso. Hasta alguna vez dijimos así: por Dios, yo no haría nunca eso. Hay que estar firme. Hay que mantenerse firme. Hay que revisar la firmeza para no caer. No se sienta tan firme. Verifique su firmeza. Se lo voy a volver a decir 2 veces. No se sienta tan firme. Verifique su firmeza. No se sienta tan firme. Verifique qué tan firme te encuentras. Porque nos vamos volviendo firmes. Y eso se llama enfriarse el corazón. Porque dice, el Señor Jesucristo lo dice de otra manera más linda: el que crea estar firme, que mire que su corazón se le enfrió hace rato. Creerse firme es ser creído y arrogante. Estar firme es una relación con Dios. Diga conmigo: estoy firme. Y ahora mire a su hermano y dígale: no soy firme, estoy firme. Porque si nosotros fuéramos firmes, seríamos eso, firmes. Pero no lo somos. Somos de todo. Y por eso necesitamos la ayuda de Dios. Necesitamos que Jesús venga y nos colabore con aquello que dice: yo todo lo puedo con Cristo que me fortalece. Huya solamente de aquello que le enfríe su corazón. Y huya de aquello que le calienta las manos para enfriarle el corazón. Amén, iglesia. Pedro se acobardó cuando vio que el león le rugió. No le dé miedo. Una vez nosotros estábamos en el zoológico con mi esposa. Íbamos caminando y rugió el león. Mire, yo quedé así. Yo quedé como si me hubiera pasado algo. La tierra se movió y ese animal hizo un ruido. Yo quedé como no sé si le ha pasado algo, como idiota. Dios mío, porque uno piensa, se soltó esa porquería. Se vino porque es en 4D. Es ahí encima. Y lo primero que uno que quiere hacer es ¿qué? Correr. Y se mete uno preciso en la jaula de la leona. Usted se imagina la leona ahí. Segunda de Samuel capítulo 23 verso 20. Ya voy terminando. Esta es una historia maravillosa del Antiguo Testamento y quiero que traten de entenderme lo que quiero decir con este versículo, porque con él vamos a rematar el sermón de hoy. Segunda de Samuel verso 23, 20. ¿No lo tienen? Ok, léalo conmigo. ¿Qué dice? Benaías, hijo de quién? De Joyadá. Era un guerrero de Capsel que realizó muchas hazañas. Derrotó a 2 de los mejores hombres de Moab. Y en otra ocasión, cuando estaba nevando, ¿cuando estaba qué? Nevando. Mire a su hermano y dígale: cuando estaba nevando. Ahora sí lea, ¿qué dice? Se metió en una cisterna y mató un león. ¿Cómo estaba? ¿Cómo estaba? Es decir, estaba haciendo ¿qué? Frío. Y cuando se mete en una cisterna, ve a quién, a un león. ¿Y qué hace con el león? Lo mata. Pedro huyó porque estaba haciendo frío, pero no apagó la fogata, la encendió. Nosotros los cristianos no somos encendedores de fuegos. Por eso los hijos de Elí
En el Antiguo Testamento dice la Biblia que empezaron a hacer fuegos. Y cuando el profeta vio esos fuegos, se dio cuenta que no eran fuegos de Dios, eran extraños. Y la muerte vino sobre ellos y los mató. Se quemaron. Cuidado con los fuegos que encendemos. Hay un león en la cisterna. Sí, la tormenta es muy brava, pero cuidado, hay un león. Y Pedro no se dio cuenta que en la fogata donde estaba calentando las manos había un león ahí adentro. No se dio cuenta, porque Pedro estaba más interesado en guardar el calor en sus manos que en pensar realmente en el futuro de su vida. Dicen amén, iglesia. Y este hombre, que se llama Benaías, dice, se metió en la cisterna. Estaba nevando y se metió en la cisterna. Piense un segundo en tormentas en su vida. Usted busca refugiarse y se le aparece el enemigo. Usted tiene dos opciones cuando tiene a Satanás de frente: calentarse las manos o enfrentarlo y matarlo. Usted tiene esas dos opciones. Pedro tenía la misma opción. Cuando la mujer le dijo, yo sé que tú estabas con Jesús. Es más, ese mismo blue jean lo tenías ese día. Ahí Pedro pudo haber dicho sí. Y lo hubieran cogido y lo hubieran llevado. O seguramente le hubieran dicho, bueno, entonces váyase. Pero Pedro se dejó llevar, ¿por qué? Por sus temores. Digo, si yo llego a decir que conozco a Jesús, estos manes me matan. Mientras que Benaías sale de la tormenta, sale del frío, ve al león y no huye. Y le voy a decir algo, para que usted entienda la palabra cisterna. Es un hueco donde se alojaba el agua. Y uno con un león en una cisterna. ¿Cuánto tiene una cisterna? 2 metros. Y un león y uno ahí metido. Y el león en una cisterna, ¿qué ha comido? ¿Qué ha comido? Y uno por fuera de la cisterna, ¿qué ha comido? Almorzó, desayunó, está repolludito. Está listo, huele a carne asada. Y sin embargo este hombre entra con un corazón caliente y con unas manos heladas. Yo no sé cómo lo mató, pero lo mató. Y ese es el problema que tuvo Pedro. Pedro dijo, ¿yo cómo me deshago de que estos tipos no me maten como a Jesús? Y es el problema de nosotros. Pensar que Dios nos responderá por nosotros y por eso reaccionamos calentándonos las manos. Dios siempre dará la cara por nosotros. Usted no está solo. No lo use, no lo maneje, no lo haga a su manera, porque te va a intimidar. Somos valientes y nacimos para desafiar al enemigo. Díganme amén, iglesia. Diga conmigo, he nacido para ser salvado y para desafiar al enemigo. Y dale un aplauso a Dios con todo su santo corazón. Nunca se le olvide, cuando se calientan las manos salta el león. Pero cuando se enfría las manos y se calienta el corazón, el león muere, se va. Aquí no hay nada que hacer. Tener valor es correr. Tener temor es correr como todo el mundo. Tener valor es enfrentar la vida, es enfrentar al león, es ir más allá de nuestro llamado. Tener valor es meter las manos al fuego por Jesús, no por nosotros. No sé si usted escuchó alguna vez una persona que dijo, yo por esa persona meto las manos al fuego. ¿Escucharon alguna vez eso? ¿Y quién las metió por nosotros? Nadie, pura pavada. Pero Jesús sí lo ha hecho por nosotros. Y nosotros debemos salir igual que Jesús. Mire, yo no quisiera decirles esto que les voy a decir. No tema las consecuencias. ¿Por qué le digo que no quisiera decirlo? Porque no pueden haber consecuencias si yo estoy haciendo las cosas bien delante de Dios. Imagínense lo loco esto. Jesús se voltea y le dice a Pedro, yo me voy a morir. Mientras yo me muera y no venga otro, usted se encarga de toda esta obra que yo tengo. O sea que Pedro no iba a morir ahí. Pedro tenía que hacer ¿qué? La obra.
Dicen amén, iglesia. Amén. Diga conmigo, me queda tiempo. Me queda tiempo. Porque voy a terminar la hora. No nos queda tiempo, no se apresure a correr. Para un valiente simplemente ver estos momentos es una oportunidad para triunfar como lo hizo Benaías. Véalo de la misma manera, no es una oportunidad para carrera, es una oportunidad para enfrentar, para derribar, para demoler. Ese es el poder que Dios nos ha dado. Termino diciéndoles algo. Yo soy amigo de la prudencia y le pido a Dios que siempre guarde la prudencia en mi corazón. Pero les voy a decir algo. El desequilibrio en la prudencia es el principio para enmascarar una cobardía y un miedo en su vida. Se lo repito. El principio del desequilibrio de manejar la prudencia a ultranza es simplemente un corazón que se revela como un corazón cobarde y miedoso. Uno tiene que ser prudente con equilibrio, pero uno tiene que ser desequilibrado con equilibrio, imprudente con equilibrio. Eso es lo que dice la Biblia, que todo lo hagamos de una manera que ordenada, equilibrada. Pídale a Dios que le revele. ¿Dónde estás calentando tus manos? ¿Dónde se está enfriando tu corazón? Para que no huyas. Sería bueno tomar hoy una decisión. Señor, yo hoy tumbo el altar al Dios de la prudencia. La prudencia que me intimida, la prudencia que me frena, la prudencia que me daña. No la prudencia perfecta. El miedo al miedo es lo que más nos vuelve cobardes a nosotros. El miedo al miedo. Y ahí está el engaño del diablo. Tenerle miedo al miedo. Al miedo hay que enfrentarlo. Porque si usted le tiene miedo al miedo, usted se vuelve prudente. Y si te vuelves prudente, no hiciste nada en tu vida. Te acobijaste, te quedaste solo, te quedaste sola. No hiciste nada en tu vida. ¿Por qué? Con las 7 tigres encima, durmiendo plácidamente, viviendo momentos como el rey David. Oremos a Dios para que no calentemos tanto las manos, sino que Jesús caliente nuestro corazón. Cierras tus ojos y oramos. Padre de los cielos, te alabamos y te bendecimos, Dios. Te damos las gracias, santo y sagrado, precioso Jesús, por esta palabra, por este tiempo que nos has regalado. Jesús, gracias. Gracias por recomendarnos en esta mañana una vez más el camino, Señor Jesucristo, que debemos seguir, Jesús. Gracias, Jesús. Invítanos a todos los que estamos en este lugar, ahora mismo, Señor Jesús, a calentar nuestro corazón con tu fuego y a desistir de nuestros temores y nuestras tendencias, a calentarnos de una manera que no es conveniente para nosotros, Dios. Perdónanos, Jesús. Líbranos de todo fuego extraño, Jesús. Líbranos a todos, Dios. Ahí donde estás, pídele a Dios que te libre de fuegos extraños. Díselo, Él te escucha en este momento. Dile a Dios cómo están tus manos. Dile cómo están las brasas de tu vida. Cómo están las hogueras de tu vida. ¿Quiénes son tus amigos que viven en ese garaje donde apagas la moto y entras? Dile a Dios ahora. Y entrégale a Dios cualquier fuego extraño. Y entrégale a Dios tu corazón frío. Y dile: Jesús, caliéntame la vida, Dios. Caliéntame tú, Señor Jesús, de mis miedos, de mis temores, de mis fríos, de mis escalofríos, Señor Jesús. Gracias, Señor Jesús. Si tú has venido esta mañana por primera vez a nuestra iglesia preciosa y estás aquí sentado, sentada